Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Alors ça fait longtemps que j'ai pas encore préparé une séance. Aujourd'hui, j'ai décidé de programmer cette séance qui concerne le tronc commun. Donc la séance هي خصيصا للتلاميذ ديال الجدع مشترك اللي غادي نتكلم فيها على texte argumentatif. D'accord? Donc qu'est-ce que d'abord un texte argumentatif? اللي هو نص حجاجي. Donc le texte argumentatif est un texte qui défend une idée, une théorie, une opinion ou un jugement à travers des arguments ordonnés de façon logique dans le but de convaincre ou créer un effet chez le destinataire. Donc كما كتشوفوا في هاد لا ديفينيسيون شي كلمات كتبتهم بلون مغاير. هاد الكلمات اللي بلون مغاير هما comme des mots clés dans sa définition. Donc شنو قلت لك في الاول ان لو تكست ارغيمونطاتيف النص الحجاجي هو ان تكست كي ديفون اللي كيدافع علاش على واحد ليدي فكره او لا تيوري واحد نظريه او لا اوبينيون يعني بوين دو في او ان جوجمون ولا واحد الحكم à travers quoi? À travers des arguments ordonnés de façon logique. يعني ضروري خاص يكون واحد لي زارغيمون اللي كندافع فيهم على ليدي ديالي ولا التيوري ولا لوبينيون ديالي. ضروري خاص يكونوا حجاج à travers des arguments ordonnés de façon logique. D'accord? Dans le but, يعني le but ديال le texte argumentatif, c'est toujours de convaincre ou de créer un effet chez le destinataire. يعني ديما ملي كندير انا هذاك texte argumentatif, le but ديالي الهدف ديالي هو باش نقنع هذاك الشخص اللي غادي يقرا texte ديالي او لا غادي يسمع texte ديالي. Et pour préparer un texte argumentatif, on a toujours besoin des connecteurs logiques اللي كيتسموا الروابط المنطقية. Donc j'ai choisi de parler de ces connecteurs logiques en supposant bien sûr un texte argumentatif اللي غادي نفرقوا على حساب لي باراغراف وغادي تشوفوا معايا لو تكست ارغيمونطاتيف كيفاش هو منظم من البدايه حتى النهايه. دونك غير باش تكونوا عارفين التكست ارغيمونطاتيف ضروري خص تكون فيه مقدمه عرض خاتمه. D'accord? Donc on va voir le support numéro 1. L'internet est un moyen d'information et de communication qui est épanoui dans notre vie. Mais est-ce qu'il y a toujours des avantages? C'est ce qu'on va découvrir dans ce texte. Donc هنايا كتشوفوا بلي كاين deux idées opposées. في الاول قلت لك واش الانترنت هو moyen d'information وسيله ديال المعلومه دو كومونيكاسيون ديال التواصل اللي ظهر في الحياه ديالنا اليوم ولكن est-ce qu'il y a toujours des avantages? واش هاد الانترنت ديما عنده ايجابيات؟ c'est ce qu'on va découvrir dans ce texte. D'accord? Donc هنايا كنطرح سؤال، هاد السؤال هو اللي غنجاوب عليه. دونك هي هذه l'introduction كتشوفوا معايا ديك مي اللي انا كتبت بالحمر mais est un lien logique d'opposition qui marque l'opposition entre deux idées. D'accord? Donc on va passer à notre support, c'est le support numéro 2. Donc ici je vais commencer à faire le développement. هنايا راه كنبدا ندير العرض يعني الجواب على السؤال اللي انا طرحت في المقدمة. En premier lieu, l'internet est un outil de diffusion de l'information qui permet de faire des recherches dans tous les domaines. En second lieu, il nous met en contact avec d'autres internautes de façon permanente. En dernier lieu, l'internet est l'un des meilleurs instruments qui marquent notre développement technologique. Donc إلا كتشوفوا في هذا لو support numéro 2 هاد الكلمات اللي أنا كتبت بلون مغاير en premier lieu, en second lieu, en dernier lieu. Ce sont des liens logiques et numératifs. D'accord? Donc il sert à numéroter les idées. Les connecteurs
عاونوني باش نرتب الافكار ديالي. كيف ما قلت لكم في الاول هذوك لي زارغومون خصهم يكونوا اوردوني دو فاسون لوجيك. داكور دونك هاني شنو درت اون بروميير ليو في الاول، اون سكون ليو في الثاني، اون ديرني ليو وفي الاخر. داكور دونك اللي كتشوفوا ملي كنقول اون بروميير ليو كنعطي لارغيمون اللي شنو هو. L'Internet est un outil de diffusion de l'information qui permet de faire des recherches dans tous les domaines. يعني قلت لك الانترنت هو واحد الوسيله اللي كتعاونني باش ننشر المعلومه ولا لانفورماسيون في جميع qui permet de faire des recherches dans tous les domaines اللي كتخليني ندير بزاف ديال لي ريشيرش في مجالات مختلفه. داكور دونك هذا افونتاج. En second lieu عاوتاني غنعطيك افونتاج، يعني راني كندافع على لي زافونتاج ديال الانترنت. Il nous met en contact avec d'autres internautes de façon permanente، يعني هي كتخلينا نكونوا في تواصل مع الآخر بصفة مستمرة. argument واحد آخر numéro 2. En dernier lieu l'internet est l'un des meilleurs instruments qui marquent notre développement technologique. يعني قلت لك هو من بين وسائل او الالات اللي ساهمت في التقدم التكنولوجي الحالي. يعني هنايا في هذا التكست انا عطيتك 3 زارغيمون وغالبا 3 زارغيمون كيكونوا كافين dans un texte argumentatif, mais sans oublier que ces arguments doivent être d'une manière ou d'une façon bien ordonnée. خصهم يكونوا مرتبين. D'accord. Alors voilà, ce sont d'autres liens logiques énumératifs. Alors on peut parler de en premier lieu, en premier lieu, en deuxième lieu, en dernier lieu. D'accord. Donc ce sont des liens logiques énumératifs. نقدروا بدل ما نديرو en premier lieu نقولوا d'abord, ensuite ou là à la fin ou là enfin en définitif. Donc كاينين بزاف. اولا نقدروا نقولوا premièrement, deuxièmement, finalement, etc. Alors tous ce sont des liens logiques énumératifs qui nous permet d'énumérer les idées de façon organisée. D'accord. Alors support numéro 3. Dans le but de s'entraider, de partager, d'unifier les idées, l'internet joue un rôle fructueux. Cela est marqué à travers les réseaux sociaux comme Facebook, WhatsApp, YouTube, etc. Point. Donc هنايا هاني مازال كنعطي d'autres arguments. يعني كنقول لك هدف اننا نتساعدوا بيناتنا ونبارطاجيو المعلومات ولي زيدي. الانترنت هو وسيله جد فعاله في وسائل التواصل الاجتماعي، كتكون عن طريق فيسبوك، واتساب، يوتيوب وكما كتعرفوا. Pourtant, cet instrument a des inconvénients. Il empêche les personnes à développer des relations réelles et il freine les pratiques saines comme la lecture et le sport. Donc ici je donne comme inconvénient. Pourtant هي باش نعبر على شي حاجه مضاده. وبالرغم من ذلك يعني رغم ان الانترنت عنده بزاف ديال الايجابيات ولكن هذا ما كيعنيش انه ما عندوش سلبيات. Et voilà, si j'ai mentionné des inconvénients. Alors pourtant بتلقى pourtant راه ديما كتكون معارض للفكره اللي هي من قبل. يعني فوقاش غنستعمل هاد بورطون ملي نبغي نقول واحد الفكره معارضه لهذيك الفكره اللي انا قلت في القبل. يعني من قبل من هاد الفكره قلت شي فكره وجيت بغيت نقول فكره واحده اخرى معارضه ديالها، هنا فين كنستعمل هاد بورطون. داكور. Pourtant cet instrument a des inconvénients. وبالرغم من هذا هذه الآلة عندها أيضا سلبيات. Il empêche les personnes à développer des relations réelles. Donc هي كتمنعنا باش نديرو علاقات حقيقية، تواصل يكون حقيقي. Il freine des pratiques saines comme la lecture et le sport. وكذلك منعنا من نديرو la lecture و le sport. يعني الإنسان كيبقى الوقت كامل مدوزو مع الانترنت et tout cela c'est pas bien. D'accord. Donc il y a d'autres connecteurs logiques et en plus aussi en autre liens qui marquent l'addition des idées. Donc هادو ce sont des liens qui marquent l'addition اللي نقدروا نجمعوا بهم les idées. الحاجه اللي كنلقاو بعض التلاميذ كينساوها وكيبقاو يستعملوا غير ديك اي تي
الاغلبيه كيعرفوا غير ديك اي او تي، دونك ما فيها باس الا عرفتو حتى اون بلس و اوسي و او نوتر، حتى هي راها عندها نفس المعنى ديال اي، تقدروا تستعملوها باش تجمعوا ما بين الافكار اللي نتوما غتكتبوهم في النص ديالكم الحجاجي. D'accord? Donc on va passer au support numéro 4. Et ici on va faire la conclusion. هنايا غتكون خاتمة. الخاتمة راني باش بديتها en guise de conclusion. تقدر انت تقول لي finalement. D'accord? Enfin, en définitive. Ce sont tous les connecteurs logiques qu'on peut utiliser pour faire la conclusion. عقلوا ما فيها باش هادو اللي ما كتبتهمش نتوما تقدروا تكتبوهم في الورقة ديالكم باش ما تنساوهمش. دونك نعاودهم en guise de conclusion. Enfin, finalement, en définitive. D'accord? L'Internet est une réalité indispensable dans notre vie, mais on doit l'utiliser de façon rationnelle et raisonnable. D'accord? Donc, في conclusion, ديما كنحاول نعطي خلاصة ديال داك الشيء كامل اللي درت. En plus يعني بحال كنعطي الرأي ديالي أنا، وغالبا كنكون محايد في الرأي ديالي. إلا كتشوفوا هنايا الرأي محايد، يعني أنا ما قلتلكش أن الانترنت عنده غير لي زافونتاج و او ميم طون ما قلتلكش أن الانترنت عنده غير لي زانكونفينيون. يعني شنو قلت لك أنا هنايا؟ قلت لك الانترنت اي اون رياليتي انديسبونسابل دون نوتر في، هو شي حاجة اللي مهمة في الحياة ديالنا، ما بقيناش كنقدروا نستغناو على الانترنت. ولكن comme j'ai déjà dit, mais marque l'opposition. ولكن on doit l'utiliser de façon raisonnable et rationnelle. D'accord? ولكن قلت لك ما تستعملوش بواحد الطريقة اللي exagérée. ديما استعملوا بطريقة علمية وعقلانية. Voilà, c'est un texte argumentatif structuré de 3 paragraphes اللي هما l'introduction, développement, conclusion. Dans l'introduction, on va faire un rappel, l'interrogation. ما شفتوا في الانترودكسيون لا رجعتوا ليها وتشوفوا ان رابيل كيكون سو فورم دو ديفينيسيون ديال هذاك لو سوجي بروبوزي. كنعطي واحد البتيت ديفينيسيون ولا شي معلومه على هذاك لو سوجي بروبوزي دون مانيير جينيرال. كنجي كنطرح واحد السؤال، ضروري كيكون السؤال اشكاليه. من بعد كندوز ديريكتومون لو ديفلوبمون ونحاول نخلي الفراغ ما بين الانترودكسيون والديفلوبمون باش حتى هذاك اللي كيصحح لي وكيشوفني كيعرف بلي هاني درت الانترودكسيون، هاني دزت للديفلوبمون. الديفلوبمون كتكون فيه لا تيز و لونتيتيز. يعني لا تيز بحال كيما شفنا هنايا في التكست ديال الانترنت كاينين لي زافونتاج وجيت حتى الاخر وعطيت واحد الانكونفينيون. لونتيتيز هي يعني كنعارض الراي ديالي اللي عطيت في الاول. Ou كندوز la conclusion, كندير la synthèse. Et voilà, c'est le plan d'un texte argumentatif. Je vous souhaite bon courage et à bientôt.